Kimden icazet aldın da karargah kurdun? Bunların hesabını vereceksin. İstediğiniz yerde, istediğiniz vakitte. Osman yeğeni Akdemir'i aramaya çıkacaktır. Sen de onu en büyük tuzağa çekeceksin. Ölüm tuzağına. Akıttıkları her kanın bedelini ödeyecekler. Getireceğiniz pusatlar Metin anahtarı olacaklar. Sultanın cevabını merak eden gayrı onun ardında duracak. Ne ister bu Osman Bey? Tek bir fermanla bütün mülklerinin alınmasını mı ister? Kibir Osman Bey'in gözünü kör etmiş. Her ne isterse gayrı ondan ister. Kes! İnegöl, gayrı senin değildir. Canımızı veririz elbet. Ama yurdumuzu istersen vermeyiz Osman. O vakit ikisini de alırım. Saldırın! Osman için büyük bir cehennem yaratacağım. Dostları, ahalisi ve hatta ailesi bile yanında durmayacak. Ben Osman Alpı değilim. Cümle emeğiyle konulmuş bir adam. Gayrı safın sizin yanınızdır Valide Sultan Hazretleri. Beni çok şaşırtırsın Osman Bey. Daha hiçbir şey görmediniz.